Mông anei mni bi păng mĭt wa, ană tring ah. Mông anei jing mei rê pơ anih čar tač êngao, rê pơ plei êngao, tơbiă pơ êngao anei lĕ, nao văn phòng UN mĭt wa. Rê dê pơdei wơ̆t ƀiă hlơr dê. Mŭt hĕ ñŭm êa. Ƀĕ anih anei, ƀơ̆ng sŭp mơh, ƀuh ƀiă hlơr hip lah. Stui kơ. Anăn mĭt wa, tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta mâo mơh, tlei rngôt, mâo tlei mơak, mơak kơ tlei, mơak kơ yua kơ dah mâo đuĕ hiu, mâo pô hlei wê ta ôh. Hơnei pă anei, anih lăn čar Việt Nam drei rŭng ai hơnei, hơnei pơ hma wê mơh. Drei kơ mâo ƀĭng brô drei yua ptă ruê ruă ruê. Anei mơ̆ng anei pơ anăp ka thâo klă mĭt wa, kơ anih lăn čar Việt Nam hiưm pă či truh. Anăn tơ ih mrô sa bi dôk lăn čar Việt Nam dih, khŏm thâo răng, yua lĕ dih pă anei pă dôk năm hiu ôh čô. Yua rnuk anei lĕ Yuăn ngă lum nĕč anăn dih. Thôi tơ ih ƀu thâo. Ñu mâo hră anei kăn iâu ih nao pơ să đa đa, ñu mâo iâu trường hợp mnuih khẩn cấp, mnuih kơ mă kơ ñu iâu ih nao pơ să. Iâu nao pơ huyện. Pơ mnuih đuč đač ñu kiăng prai, ñu mâo iâu nao pơ să hơ̆t ñu yua mâo tôl mâo deh. Tăp năng ñu thuê ƀĭng arăng ñu iâu yap xã hội đen anăn. Tăp năng djă deh, peh deh mâo tlôn ñu lĕ djŏ ñu ôh, mei djă tơ ñu ai anăn ñu kơ. Pô djai mang kơ ñu. Anăn mei dôk mơ̆ng anei mei mâo pơdei hriê mông ôh, ană ƀuôn sang ta tui, tui duah tui dlăng tui mnêč ñu ngă ană ƀuôn sang ta. Mĭt wa. Anei mĭt wa, ƀơ̆ng sŭp bi lan anei. Sŭp anei phở, sŭp anei. Sŭp. Sŭp anei. Phở kơ pha phở. Anei mei pơdei. Anei dŭm mông anei. Dŭm mông. Anei 19 mông. 9 mông krah mĭt wa. Lum ai kơ anei kơ. Anei năm ƀơ̆ng anei. Dai kơ kâo wa ñu dĭ mơh ih. Kâo kơ ƀiă kâo kơ wa ñu. Đa mei dai kơ kâo ya. Kơ kâo ngă kâo. Lu lah. Kơ wei, yŏng, mâo yŏng sĭt anei. Arăng ƀơ̆ng kơ. Ƀơ̆ng ƀiă kơ anei, ƀơ̆ng kơ, thâo ƀơ̆ng kơ, ƀơ̆ng kơ kơ tui anei. Čăt ƀơ̆ng ƀiă lah. Anei mĭt wa, anei ƀơ̆ng sŭp ƀiă, ƀiă ƀiă klĕ anei. Ba wa anei. Ba. Ba lah. Sŭp anăn kơ klă. Sŭp anăn ƀơ̆ng mnơ̆ng jăk mă ñu ƀơ̆ng sŭp mô lah. Ti mô lah. Ƀơ̆ng mnơ̆ng ngon ti mô. Ka ƀơ̆ng kơ ƀơ̆ng mnơ̆ng ngon. Ka sa ao kơ. Ñu ƀơ̆ng ƀơi jơlan nao rê ƀơi UN anei mĭt wa. Jơlan rô nao rê ƀơi UN anei, ƀơ̆ng ƀơi lan tơ yơh. Ba tian mơ̆ng guah mơ̆ng ưm rê leh. Cà phê kăn mâo ñŭm leh mơh kơ dih. Đuĕ hiu kơ bruă anei. Tơ biên Thái anei lĕ. Ñu sĭ sŭp ƀu mâo rau yơh. Việt Nam anăn pă sĭ mâo rau yơh, rau mơai rau. Ƀơ̆ng rau trei kơ rau yơh. Ƀơ̆ng rau trei kơ rau, trei kơ rau mơh. Čeh lĕ rau kơ dih. Lŏ pơnik hĭ lŏ jăk Yuăn ih wa. Sŭp ngon anăn ngon mơh. Yuăn lĕ ñu Trung Quốc ñu dih. Năng Thái anăn mâo Trung Quốc lu mơh lah. Samơ̆ tlei ñu sĭ mnei ñu mâo tui arăng. Tui, tui. Quan Trung Quốc mdê mơh. Ñu ƀơ̆ng jing ñu mâo ƀơ̆ng ôh tlei anăn. Việt Nam ñu ƀơ̆ng ôh. Dŏ ñu mâo ƀơ̆ng leh. Kơ ta mâo leh ñu. Kơ Việt Nam dih yua ƀơ̆ng ngot. Ngot, ơ? Ngot ñu čăm. biă ƀlŭt anei. Si ngă anei. Si ngă anei. Ƀu jăk. Anei. Ba. Ăn. Čĕ ngot kăn djŏ, čĕ măm kăn djŏ, kăn djŏ. Ba kâo lĕ. Gĭt ñu thiu sŏp anei. Ñu thiu hŏn. Si găl mơh si, djŏ mơh. Djŏ jơlan jrao. Lŏ leh ñu. 8 mông krah. Čar Mi kơ ƀuh arăng kơ pla mơh arăng ơi. Ƀiădah tui ñu lač mâo arăng ơi. Lăn ñu mơh ñu lăp pla ñu ngă mơh lăn thâo mŭ ƀu ñu mơh. Mơh jăk mâo anôk jing, mâo anôk jing mơh. Ƀu tơ kâo wai. Mă đai. Ngă mă ñu. Gĭr ƀơ̆ng. Gĭr ƀơ̆ng, ƀơ̆ng kâo đa wa, hŏ ơi kâo wa. Hă? Gĭr ƀơ̆ng kâo đa hĕ. Kâo hŏ ƀơ̆ng kâo pô lah. Kâo to to hŏ ƀĕ lah hĕ. Čim ai kâo yơh. Dŭm nao mă ñu lĕ kâo. Pap ñe hŏ. Lu kâo trei ê pa nao kâo. Hă? Ƀơ̆ng ê. Ñu biă blŏk. Čar Thái ñu. Ñu kơ ba lah wa ñu. Anei mĭt wa. Drei čar kuan čar Thái anei, djŏ anih ñu mơ̆n anôk klă. Djŏ anih ñu ƀơ̆ng biă blŭt yơh. Tơ čar. Sui leh ƀiădah dôk čar Thái anei 6 thŭn leh leh. Sa tlei ƀơ̆ng mnơ̆ng huă anei ka ƀu găl, ka ƀu djŏ mơ̆n. Jing hră mđăk ñu mơ̆ djŏ leh. Mă năm mih mih, mă năm mih mih. Ñu tŏk tŏk djam tŏk sĭk mĭt wa. Ya sưa lĕ ñu tŏk mơ̆n. Lưh anei, ƀuh anei. Khui khui čih. Yŏng, yŏng, yŏng anei, yŏng anei, kâo, kâo, kâo. Yŏng, yŏng anei. Yŏng ƀuh. Kâo tai pơ anei. Kla, kla ră ya mrek, kâo ƀuh mrek điêt, glăk kâo jăp hañ anei. Mrek anei. Mă ih lăm ƀơ̆ng awai. Ƀơ̆ng ya. Anei bruă mthưr ngă anei. Hă? YouTube ñu mâo ngă hui. Mâo ngă, ngă hia đĭ mă, wăl stream TikTok, TikTok anăn. Čui cộng sản đôi čum anăn ñu. Klei čui ñu hŏk kơ anei. Čui ară čui pô kơ pô čui. Čui tŭ čui, čui ča. Čui, čui mâo prăk ka, čui tlă, čui kơ mâo prăk. Thôi čui anei. Bni bi bang mĭt wa, anei bi mông leh ayŏng adei. Mông mĭt mông, mông mông, mông si nao leh. Phat anei dơ̆ng. Anei, bi mông dơi biă, lŏ biă anei mông ƀun mnei ayŏng adei. Bni bi bang.